Apay, akas to'y tibiyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, amailid-lidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, ang nagpailingad iti nagan a Belinda, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Ngam sakbay na, intay man pa'y ipatangatang dagitoy a kablaaw. Shout out to my parents in Abulog, Cagayan, from Rodel Abella, iti California, USA. Friends ko dito'y Hong Kong, ni Rose Ann, Jen Castillo, Hygeline, kan Angel, from Emmy, iti Hong Kong. Shout out kada Jasmine Rivera iti Qatar, Elimar Gurtina iti Taiwan, kan Jubel iti Hong Kong. Friends ko dito'y Hong Kong, iso da Gretchen Lawa, Faith, Bing, Marky Egsan, kan Pepita aka Rika Masuka, kan iti Gilastig School of Photography from Torogi in Hong Kong. Amin akapurukak ditapurok 9, a PC nagtipunan kirino, kang runaan ni tatang ko agwapo ni Potado Galapon from Unit Galapon iti Jordan. Shout out dito'y Kuwait, kastamat ti Ramos, Akasyo, Labicani kan Uyadan family, dita Pudtol Apayaw, kastamat ti Fernandez kan Batallones family dita Abra from Judith Ramos iti Kuwait.
Belated happy birthday kan ni Reynel Pabicon, idi August 28. Kan happy birthday iti patpatag ko nga asawa ni Elsa Carino inton September 1 from Jemerson, Carino. Amin at taga-alakapan Cagayan, Tito Rida kan Beltran family, kan amin aka-work ko dito'y Tiplex Expressway from Jerome Mendoza, Tipura, Tarlac. Makabkablaawan pa iti yapit kan Martos family di Tatayog, Pangasinan. Kastamat ni Mr. ko di Umingan, Pangasinan, ni Mario Mamasig kan dagiti anak ko ada Tupper, Asian kan Jadine from Milagros, Mamasig. Shout out kada Yvonne Yango iti Singapore, Menali Batta iti Taiwan. Ni inang ko a Gloria Tamang, asawak ani Miriam kan anak ko ada Dave, AJ, kan tibunsumi ani Bimbo Jr. from Bimbo Tamang. Relatives ko dita Baguio Country Club, ti Lumboy family, kan dita Burgos La Union, Ribswan na Gilian La Union. Amin agagayam ko dita Hong Kong kan Macau, from Ryan Ephraim Lumboy iti Vancouver, Canada. Belated happy birthday Zaira May Dawa kan amin Adawa Fausto kan Palasi family from Flor, Bumidang. Shout out pa kada Annabel Balanag iti Malaysia. Udlus family ijay Kalaokan, Liwan, Rizal, Kalinga, especially ni Katugangak a Thomas Udlus Sr. kan Agurin family ijay Dagupan, Tabok, Kalinga from Marilo, Udlus. Shout out pa iti pamilyak di Tabanawang, Bantay, Ilocos Sur from Kathy Malana iti Hong Kong. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Belinda. Dear Manang Emmy, ilingad naklatakuman itinagan a Belinda. Amin dagitinagan ana ilanad iti email ko kada kayo ket nasukatanen taamok nga iti lugar mi dita Pilipinas nalatak da ito'y adrama. Kat mamatiak nga adulat ti agdengdengeg kada kayo, nga uray addaitan iti YouTube da ito'y a programa. Diyak masigurado no asino ti inauna kadata, taita kat agtawan akon iti 6 ket 7, ngam awagan kalatan iti manang, tadaitan ti nakairwaman mi amin adumdumngeg. Ti kaanakak ti kinasaritak amang ipatulod iti surat ko manang. Iso nga anusan nyo lakuman nga iurnos ti surat ko. Kas kadagiti kadawyan apadas ana ipatangatang yun, adumet apanangumsi ti napasarak idi kabambanwagak, nang runa ket siya kon titimmakder apan nakaina ti kaanakak idi naulila. Irugik manang ti agsalaysay, idi naggigiddan apimusay ti kabsat, ipag ken kaanakak, gapo iti trahedya na pasamak iti lugar mi. Auntie Belinda, dananang katatang, pati ni manang ko, walang danay. Di ka agdanag, Joel. Addan dagiti rescuers. Isuda ti mangtulong kadakwada. Gawanan di balay tayo, auntie. Nagapuranan. Gawanan. Joel. Dananang ko, auntie. Saan na pa nangarawar? Agkararagta ka anakan. Ikararagta makalasap na iti dayti anak kasama. Agkararagta.
Joel, kaanakan. Auntie Belinda. Agsangsangit ka manan, Joel. Agmay sa ako, nanti. Nahiraman ang lakuman na nagaburan. Tapno kakadwa kami madlang nanang. Tatangkan manang ko. Saan, Joel? Di ka kumagsao iti kasta kaanakan. Saan ka nga agmaymaysa? Kaddaak pa'y, Joel. Auntie Belinda. Saan ka baybayan, Joel? Ikarik day ta. Siyak timang taripatokan ka. Aywanan ka. Amok ana sa tinapasamak. Nga masapol nga agbalintaan na tidkar, Joel. Kat kang runaan iti amin. Agsinaranay ta. Tandaanam akanayon day ta. Kaya't masawon, Belinda. Saan tamanin na matuloy iti pagnata ko, Mayta? Pasensya ka lakuman, Antonio. Amomot nga awan ka doon ni Joel iji pagnanaadan mi ita no rumwarta. Pangaasim ko mata maawatan nak. Belinda, nabayagin ang mauawatan ka. Idi, kunam ang masapula tulungam ti kabsat mo. Ta saan nga umdas ti matmatgadan na para iti pamilyana. Naawatak da ita. Antonio. Aging ga ita, kastalata ka na yung terason mo. Antonio, amomot nga ulilan ademang ni Joel aka anakak. Amomot no anya tinapasamak kada kami. Sumagmamanupay laabulan tinapalabas manipod na pasamak daydi at trahedya. Saan pa'y anaaklon ti kaanakak ti amin? Uray siyak, aging ga ita. Kasladyak pa'y lapatsyon nga awanan ti kabsat. Ipag, kan may sa kaanakak. Belinda. Pan nakaawat mo ti kasapulak ita. Saan nakumamot asidiren? Taawan ti akin pagayatan iti napasamak. Ay ayatan nakadi, Belinda. Apay adamdamagam day ta, Antonio. Sungbatam ti saludsud ko. Ay ayatan nakadi. Ay ayatan ka, ammom day ta. Di mo ko mapagduaduan ti panagayat ko kan ka. Pangaasim ko ma. Joel, kaanakan, naaramid mo ka din ti assignment mo? Oh, apay akas tamanon ti langam. Malmalday ka manan. Jak malapdan ti bagik, Auntie Belinda. Joel, talaga anakas ang tinapasamak. Ngam daytoy ti panunutam. Adda rason ti amin abanag. Anya ko matirason, Auntie. Apay nagigid na napimusay dananang. Tatang kan manang ko. Joel, Naaklon mo ka din tinapasamak kadakwada, Auntie. no amom lakumano kasano ti pan nakapasakit ko kaanakan. Ngam ikagkagumaak ti agbalin anatibker para kan ka. Auntie Belinda. Diyak kaya't ako mapsot ti pakinakam mo. Takas iti na ikarikon kan ka. Saan ka baybayan? Pudnoan na pukaw dan kadata. Nang runakan ka. Ngam kanayon ko maapanunutam nga addaak pa'y ditoy. Saan ka nga agmaymaysa? Katkas iti nakunakon. Saan kanto apulos abaybayan?
Talaga narigat nga aklunan tinapasamak at trahedya iti biyagmi ken ni Joel a kaanakak manang Emmy. Nga masapol a maigiyak ti kaanakak para iti masakbayan na. Saan arumbang ako mapsot ti pakinakam ko, ta sigurado nga ad-adda akanen ti depresyon ti kaanakak. Iti panaglabas ti aldaw, nakitak mo't ket di nga ininutan ang makarecover ni Joel. Isu na laeng manang, ta nagbaliw ti ugali na. Nagbalin asukir, ken sakit ti ulo ti kaanakak. Rabiin Joel, apay nga itakala nga si Mangpot. Adda nga min project nga naramid mi kadagiti kadalak, auntie. Agat arak ka. Auntie, Kaano pa'y nasursurum ti aginom Joel? sa anak ka na kainom, auntie. Ulbod. Agat ti buor lang arudon ti agat arak amasayop ko ken ka. Ibagang pala ang asaan ka nakainom? Manipod no bigat. Itulod sukunan kan iji pagadalan. Anya? Auntie, sa anak ko nga ubi nga basit. Makawayas ako na sumrok iti pagadalan ka nagawid ditoy. Wan, pudno ang makawayas kan. Ngamjak kayat ama ilumlum ka iti bisyo gapo kadag iti sumursurutam akaadalam. Iso ano anya ti imbagak, iso ti matungpal. Na yun ti sakripisyo iti kaanakam, Belinda. Nanais ka. Saan ka kadi amarigatan iti araramidam? Agasam ngay. Ada trabahom. Nga masapul payamapan mo itulod iti pagadalan ti kaanakam. Kalpasan na, sukunam manan iti malam. Jak ilibak ang makabannog ti aramidak, nanais ka. Nga masapul nga agsakripisyo ak para ka ni Joel. Jak kayat ama ilibsong iti dakas ni Joel, nana. Ay, bariton di ka anakam. Nulabsan ti agsarita. Amunan ti dakas kan saan. Saan narumbang at ratwam akas laubeng, Belinda. Amok ngaging gaita. Imot pa'y laang ti kaanakak ti saam agapwanan ti trahedya na pasamak kada kami. Belinda. Kat mamati ak. At ipanagbalin na asukir, ti pangkalkalub na iti dayta. Belinda, naimbag laki din tada ka dito eh. Naimbag ta nakita ka. Ha? Antonio? Naski na sumurot ka kanyak. Nanais ka. Pasensya ka yun. Nga masapul amapan kami kan ni Belinda iji presinto. Ha? Anya? Apay Antonio? Anya ti aramidan ta iji presinto? Unay kamatan, Joel. Ti amok, adda ka iji pagadalan. Gayam, adda ka di ti presinto. Auntie, Anya ti napanunot mo. Apay asim murot ka kadag iti manipdot. awan auntie. Trip ko lang. Anya? Trip mo laeng? Anya kita ti panagrasrason day ta, Joel. Di mo ka di ara-aramatan ti panunot mo. Auntie Belinda, no sermonan daklaan gapi ti kaadak dito presinto. Oray baybayanda ko na mabalot. Ha? Total, awan mo't langan ti serbi ti biyag ko. Agmay-may saklangan. Awanin dagiti dadakkel ko, kanti kabsat ko. Iso nga orayan yan natin mapaspasamak kanya. Awanin ti bibiyang ko. Una yan, Joel. Diyak amo na niya pa'y tirumbang nga aramidak kan ka. Diyakon amo ti aramidak. Nakaron ti panagparikot mo gapo iti kaanak kang Belinda.
Saan ka lang nagparikot? Maibabain ka pa yan, gapo ka dagitar aramidan na. Antonio, Naaramid mong tirumbang nga aramidan para kan kuana. Panagkunak, panawunan tapno timot bagim tirumbang nga asikaswam. ha? Anya ti kayat mo asawan, Antonio? Nabayaga ko nga agur-uray. Amom day ta. Kaya't ko ang makapagsimpata matten. Antonio, Total, sa balin ta aramid ti kaanakam. Sukirin kan ibabain na kalauna yan. Iso pa nagkunak, panawunan tapno ti bagim mati kami ti gundaway. Agkalaysatan, Belinda. Kas itinakunakon. Nabayagan na panahon nga agur-urayak. Naganusak. Amin na pan nakaawat, impay ko ka. Nga masaysayang lang dagiti sakripisyong para iti kaanakam. Gapoy tar aramidan na ita. Iso nga umanugot ka kuman, Belinda. Agkalaysatan. Antonio, pangaasim ko ma. Diyak mabalin abaybayan ni Joel. Awanon ti sabali amang saranay kan mga sikaso kan kuana no saan asyak nga ikit na. Diyak kumakayat nga aramidan da ito, Belinda. Ngamkas itinakunakon. Kaya't kumatan ang makapagsimpata. Isong agpili ka. Siyak, wano ti kaanakam. Agpili ka, Belinda. Sipod pa'y kinaagtutubok, kan idinaadaan kami iti relasyon, kanayon ani Antonio ti mangsarsarannay kanyak manang Emmy. Dayto ti makagapuno apay arimusing ti saan a matukadan a panagayat ko kankwana. Amok nga'y ayatan nakmat ni Antonio, iso ajak pulos mabubos a panunutan, no apay anasken a pagpilyan nak. Iso ang nasakit man para kanyak, nagpili ak manang. Ti amok kat mabawing matlaang ti desisyon ni Antonio, kat nagsammakedak iti dayta pamatik. Intuloy ko nga rod nga inggiya ti kaanakak, akas iti ingkarik kankwana. Agingga, adimteng ti maysa nga aldaw. Ay, kita madlaang anya, Belinda. Talaga sana maibaga no anya talaga tigasat ti tao. Ha? Anya ti kaya tiyo asawan na nais ka? Impagarup mi amin akakalugaran nyo at talaga ada kayon ti agkagasat ka ni Antonio. Hanggang saan mo't gayam? Ha? Nanais ka. Mabalin ka di nga ilawlawag yun no anya ti kayat yung asawan? Nay, apay, di mo pa'y ammo aya. Kat no dandanin amon ti amin akakalugaran tayo. Di anya, nana. Kat no agkalay sanda Antonio, kan ti balasang ni Kabsat Filipa. Ha? Ay, impagarup ko no ammomon. Isu nga rod anak ko nak at alaga asaan ang maibaga no anya tigasat. Ngamen, da kayo tinabayag nga agkarelasyon ka ni Antonio. Ngam ita tanagtinag ti kwenta. Sabali mo ti ikalay sana. Sige, nanais ka. Labsan kayo pa'y ditoy. Dapay na patag nga aramidak. Diyak lang pagarup.
Akabailan nak nga isukat ni Antonio. Ti amok kat talagang ay nak. Ti amok kat mauray nak. Aging ga mapadakkel ko ni Joel akanakak. Masapul ang makasaritak ni Antonio. Pudno tinadamag mo, Belinda. Agkalay sa kamin ka ni Pauline. Anya? Pinagpili ka, saan ka di? Ngam di nakinig ka ni Tipatag. Sinayang mo dagita ado a sakripisyo kang ka. Sinayang mo ti panagayat ko kan ka. Amo matno anya ti makagapusan ka di. Amo matno apay anas kan apilyak ti ka anakak. Belinda. Timpagarup ko kat mauray nak. Timpagarup ko kat maawatan nak. Kat maawatam ti sitwasyon ko. Nga muuna yan. Tanagla ka lang ti panangisukat mo kanyak. Kung naglano na tibkar ti pundasyon ti ayan ayat ta. Gaputaan dan dekada ti relasyon ta. Ngam narukup gayam ti panagayat mo kanyak, Antonio. Lading itik, Belinda. Ngam kasi tinakon-akon. Kaya't kumutan ti mangbukal iti pamilya. Isa ang maawatan na kumamat. Akas iti pan nakaaw-awat kukin ka iti lasod ti ado atawan. Sapay la kuma tamaawatan nak. Ate Belinda! Si kamat gayam Joel, kaanakan. Ni, apay nga agsangsangit ka, ante? Ha? Kwa? Saan? Saan ak ngagsangsangit kaanakan? Napulingan naklaang. Agliblibak ka, ante. Amok magsangsangit ka. Joel. Apay nga agsangsangit ka, ante. Anya tinapasamak. Ibagam ko makanyak. Kastagayam tinapasamak, Auntie Belinda. Uwan ka anakan. Ngam ka baalak nga aklunan ti amin. Bali wala kanyak dayjay. Ti importante kat sika. Ha? Ti masak bayam. Ti karikan ka saan ka baybayan. Auntie Belinda. Isa pa nga asim ko nga Joel. Igaad mo ti agadal ka anakan. Tauray anya pa'y akurso ti alaam into nagkolehiyo ka. Ikagumaan ka pagadalan. Suportaran ka. Di mo ko masayangan ti kundaway mo ka anakan. Amok nga awan umasping iti saam apas pasaram. Gapo iti trahedya na pasamak. Ngam kasi iti kanayon nga ibagakan ka. Ada aklaang ditoy. Saan ka baybayan? Ngamin, ipatpatag ka unay, kaanakan.
Auntie, para kan ka dahi ti diplomak. Joel, kaanakan? Kaya't kung alaan dahi ti agundaway nga agyaman kan ka. Gapo iti sakripisyom kanyak. Ha? At daitan ana amiris ko ti dakkala sakripisyom para kanyak, Auntie Belinda. Ta ultimo ti kakaiso na aragsak mo. Kinabailam manapukaw para laan kanyak. Anya kalakit din aya. Kaanakan ka. Syaklaangan tinatda amang saranay kan ka. Manipod na pasamak ti saan aninamnama at trahedya. Amok day ta, Auntie. Naamiris ko amin dagita. Idi nakitak tinalao sa panagladingit mo. Iti panangikalay sa na Uncle Antonio iti sa bali. Napalabasan day jay Joel. Saan ta na pagsaritaan pay? No iso ti kayat mo, Auntie. Ngam kayat ko matatandaanam daytoy. Itata nakaturpusa kon. Siyakmat tanti makaamukan ka. Subadak ti amin na sakripisyom kanyak. Katuraan niya pa iti mapaspasamak. Saan ka apulos abaybayan? Jak pulos umanugot ang maisina ka iti sibay ko, Auntie Belinda. Agyaman ak unay-unay kan ka. Dagidi abalikas ni Joel a kaanakak, ti ad-addapay anang patibker kanyak manang Emmy. Isu nga uray kaskasano, ininot analipatak tinagbanagan mi kani Antonio. Gapu ta porsigido ni Joel amang tunoy kadagiti arapaap na, isu ti imo na anakagteng ditoy Canada. Insaruno na nga inala ditoy tinagbalin a pamilyana, agingga nga inala nakmatan ditoy kat agdadan na kamin. Sa anak man ang napagasatan ang nakiasawa, adamot da Joel kan ti pamilya na amangas asikaso kan mangipatpatag kanyak. Isu nga awanan ti kiddawag pay. Daytoy ti padas ko. Toy pagayam mo, Belinda. Pagayam a Belinda, nasaem anaragsak ti pakasaritaam. Nasaem kunak gapu iti napasamak iti kabsat, ipag ken kaanakam gapu iti trahedya. Nasaem gapu iti nagbalin nga ugali ni Joel idi agkabanwag. Ken nasaem gapu iti napasamak kada kayo ken ni Antonio. Ngem makunakmet anaragsak, gapu ta iti udi na, nagbaligi ti kaanakam, kat naragsaken ti pamilyayo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyay. Mapunas dito'y lagi